La Réunion, bonjour l'île Maurice, Rodrigues, Seychelles, Mayotte, Madagascar, bonjour l'océan Indien. Bienvenue dans l'émission Chant pou nou sur Kanal Austral et sur Piment TV. Alors, cette semaine, nou resoi, comme toutes les semaines, in takoz artis. Et cette semaine, eh bien, nou resoi Cédric Hippolyte, CHD Dada et Daniel Dalo. Cédric Hippolyte, koman sa va ? Sa va, é ou ? Lé bien, lé bien, i fé plézir. Ou la grandi, non ? Oui. In ti moman, pankor revi aou, mi koné, bin, vo myé mi tir pa mon soulié talon, parske si ma la tiré, mi lé sir ke sé ou lé pli gran ke moin. Alor, ou la arivé a La Réunion, ou la débarké, ouais, é sé vré ke kan ou la débarké la promièr foi, ou la débark avèk in klip. Oui. Et le titre de ce clip-là, c'était ? Symbole l'amitié. Symbole l'amitié. Oui. Mi rapèl se klip-la parske ou té dans in ti pé dési la plaz avèk dé ti, hein, sé sa ? Ouais. Deux jolies jeunes filles. Hein ? Ouais. Sé sa. É donk, ansuit, ou néna in ot klip. Oui. É lot, sé ? Zoué mon la mizik. Zoué mon la mizik. É oui, na lontan ou zoué la mizik ? Oui. Na lontan ? Bin. Ou zoué koi kom instriman ? Gitar. Gitar. Oui. Dakor. É nou rapèl ke Cédric, sé le petit-fils de Carino. Oui. É, kom la di, kan ou sort dan la fami domoun i fé la mizik, la, la pa posib ke le ti marmay, le ti zanfan é tousa, i fé pa la mizik, sé normal. É ou èm sa, ou la tonm dedan, kom di, ou la tonm ladan é ou la émé. Oui. É la, zordi, kèl shanson ou sa shanté pou nou ? É sé in shanson Zis pou toi. Zis pou toi ? Oui. Sé pou moin ? Non. Non, sé pa pou moin. Ah, dakor, sé le tit Zis pou toi. Ouais, Zis pou toi. Dakor. Ah, bin, mi koné pa, mi di pétèt Zis pou moin. Alor, kosa i rakont ladan ? Ladan, i rakont de lamour pou lé jan. Rakont lamour ? Oui. Mé kèl az ou néna ou rakont lamour la ? 13 an. 13 an ? Sa va, 13 an, ou pé rakont lamour. La poin laz pou rakont lamour. Ouais. É donk, dan shanson la, ou di koi ? Bin, ou la rankont kèlkin, oui, ou la èm ali, le kèr la fé mal, la kité, la rèsté avèk. Rankont kèlkin, on diré, ouais. Ou la rankont kèlkin ? Apré. Sé in zistoir vré ? Oui. Non. Sé pa in zistoir vré ? Pétèt. Ah, pétèt. Dakor. Oui. Alor, sé ki la ékri la shanson ? Olivier. Sé Olivier, hein, sé out tonton. Oui. Voilà, sé Olivier la ékri tout le tèks pou ou é ou shant lamour. Voilà. Ah, Olivier, sa pou sa ou èt amouré bonèr, sa ? Ok, bin, shant se ti morso la pou nou, alor. É bon. Ok, é bientôt pétèt in klip osi la-dsi. Oui. Dakor. É osi, nou di ke bientôt in nouvèl album de Cédric. Oui. Bon, bin, dèk lalbum i sort, vien voir anou. É bon. Ok, pa de problèm. Ok, mèrsi. Allez, à tout de suite avec Cédric Hippolyte, avec son titre Zis pou toi. Zis pou toi. Lé zoli dan mon bann rèv, i alé vini dan mon pansé. Sa zoli ti kafrine ki mo'nn rankontré laba dan La Rényon. Li na in zoli sourir ki fé moin pa kapav rézisté. Kan li akoté moin, mon ti lékèr baté kouma in son tanbour. Pourtan mon lékèr bat, bat é fé boum, boum. Sé la mo fine koné ke té santiman lamour. Pourtan mon lékèr bat, bat é fé boum, boum. Zis pou toi. Pourtan mon lékèr bat, bat é fé boum, boum. Sé la mo fine koné ke té santiman lamour. Pourtan mon lékèr bat, bat é fé boum, boum. Zis pou toi. Tou lé zour mo pa arèt maziné, to parfin fé moin plis amouré. Kan to pasé dan mon simin, mo rod tou pé pou mo dir toi, mo kontan toi. To amenn moin dan in inivèr, sak foi kan mo fèrm mon lizié, la mo aprésié, mon léspri plané, kan nou zoinn dan mon rèv. lékèr bat bat é mi fé boum boum. Sé la mo fine koné ke té santiman lamour. Pou toi mon lékèr bat bat é mi fé boum boum. Zis pou toi. Pou toi mon lékèr bat bat é mi fé boum boum. Sé la mo fine koné ke té santiman lamour. Pou toi mon lékèr bat bat é mi fé boum boum. Zis pou toi. Mo lèm toi, mo kif toi. Mon lékèr so la port ouvèr pou toi. Mo lèm toi, mo kif toi. Mo kontan de ti bèl. Mo lèm toi, mo kif toi. Mon lékèr so la port ouvèr pou toi. Mo lèm toi, mo kif toi. Mo kontan de ti bèl. Mo lèm toi, mo kif toi. Mon lékèr so la port ouvèr pou toi. Mo lèm toi, mo kif toi. Mo kontan de ti bèl. Pou toi mon lékèr bat bat é mi fé boum boum. Sé la mo fine koné ke té santiman lamour. Et nous continuons avec CHD Dada. Bonjour. Bonjour. Koman i lé ? Lé la. Ah, ou vien Saint-André ? Oui. Hein, pa tro loin. Pa tro loin. Ou la débark la in matin. Oui. É ou la di amoin ou vé shanté. Oui. Hein, é kosa i vé dir CHD Dada ? Ben, CHD Dada, i vé dir Christophe Donès, d'après Dada. Ah, dakor. Ouais. Donk, ou mèt sa konmsa, CHD Dada. Oui, nou va mèt sa konmsa, ben. Dakor. É di amoin, kosa ou shant konm shanson ? Ben, mi shant Jolie Kafrine. Jolie Kafrine, sé kèl janr de stil de mizik sa ? Ben, sé in séga. Séga ? Oui. Hein. É dan Jolie Kafrine la, kosa ou rakont ladan ? Ben, an fin de kont, li ariv dan in soiré, ben, lavé in Jolie Kafrine, ben, li té zoli, ben, ma invit aèl dansé. Ah, dakor. É donk, sé in ti zistoir vré, sa ? Ou la mèt su papié, ou la ékri ali, ou la mèt ali an shanson la ? Ant lé dé. Ant lé dé ? Ant lé dé. Akoz ou vé dir la poin Jolie Kafrine ? Non, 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 mé an fin de kont, sé in zistoir ke la ni dan mon tèt konmsa. Ah, sé in zistoir la ni dan out tèt. Ouais, voilà. An gro, i èm bien Jolie Kafrine, koi. Hein ? Oui, oui. É donk, ou fé ali in ti pé de konpliman dan out morso. Voilà, voilà. Dakor, dakor, dakor. Bon, ben, ékout, nou signal ke ou la poin d'album, ou la poin de clip, oui, sé tou nouvo. Oui. La, ou néna in tit la, la sorti, ou la di, oui, ou vien fé konèt in pé out morso. Oui. É konm tout le moun, hein, nou la di, la port lé ouvèr pou tout le moun. Oui. Voilà. É donk, ou sa fé anou plézir, ou sa shant tout de suit la, se morso la pou nou ? Oui. Lé bon ? Dakor. Ok. Donk, le tit, sé Jolie Kafrine. Voilà, sé sa. Ok. Ben, dédi sa pou tout bann Kafrine, alor. Ben, hein ? Oui, dédi sa pou tout bann Kafrine. Eh ben, voilà. Voilà. Ok. Ben, mèrsi, à tout de suite. Allez, à tout de suite. Jolie Kafrine, mi vé dans èk ou, lé zoli, mi vé dans èk ou, out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, Jolie Kafrine. Jolie Kafrine, mi vé dans èk ou, lé zoli, mi vé dans èk ou, out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, Jolie Kafrine. Nou la arivé pou mèt in bon lanbians aswar. Week-end nou sa amizé, é la nou sa bien aprésié. Fo boir in kou, néna shanpagn a volonté, néna dé spé lé bien glasé, é tout lé gars lé bien pété. Jolie Kafrine, mi vé dans èk ou, lé zoli, mi vé dans èk ou, out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, Jolie Kafrine. Jolie Kafrine, mi vé dans èk ou, lé zoli, mi vé dans èk ou, out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, Jolie Kafrine. Jolie Kafrine, mi vé dans èk ou, lé zoli, mi vé dans èk ou, out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, Jolie Kafrine. Jolie Kafrine, mi vé dans èk ou, lé zoli, mi vé dans èk ou, out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, Jolie Kafrine. Tan sa pas a tab, aswar nou sa bien manzé. Ri grin blan, sivé kanar, anou kréol nou yèm bien sa. Tèlman lé bon nou lis nout doi, i mank in vin rouz bien glasé, lé fé dan la tèt komans monté. Zoli kafrine, mi vé dans èk ou, ou lé zoli, mi vé dans èk ou. Out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, zoli kafrine. Zoli kafrine, mi vé dans èk ou, ou lé zoli, mi vé dans èk ou. Out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, zoli kafrine. Zoli kafrine, mi vé dans èk ou, ou lé zoli, mi vé dans èk ou. Out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, zoli kafrine. Zoli kafrine, mi vé dans èk ou, ou lé zoli, mi vé dans èk ou. Out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, zoli kafrine. Lanbians sa bientô tèrminé, aswar nou la bien amizé. Dan in instan sa koup gato, shanpomi nou may pa èk sa. Trap nout boutèy Nicolas Feuillatte, fé pèt shanpagn pou kouzin, kouzine, tonton, ti sèr épi le frèr. Mèrsi, nou la bien amizé. Néna dé troi lé fatigé, DJ alé balans le son ziska domin matin 6 èr, nou lé zamé pa fatigé. Week-end proshin nou remèt sa, nou va kraz ankor in lanbians, lanbians sra méyèr proshèn foi. Alé, orvoir, nou tout i artrouv. Zoli kafrine, mi vé dans èk ou, ou lé zoli, mi vé dans èk ou. Out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, zoli kafrine. Zoli kafrine, mi vé dans èk ou, ou lé zoli, mi vé dans èk ou. Out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, zoli kafrine. Zoli kafrine, mi vé dans èk ou, ou lé zoli, mi vé dans èk ou. Out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, zoli kafrine. Zoli kafrine, mi vé dans èk ou, ou lé zoli, mi vé dans èk ou. Out boté i fé plane amoin, vien avèk moin, zoli kafrine. Lanbians sa bientô tèrminé, aswar nou la bien amizé. Dan in instan sa koup gato, shanpomi nou. É la nou lé avèk Daniel Dalo. Koman sa va ? Oui, sa va bien, bonjour. Lé bonjour. Alor, ou la ni avèk in zoli ti lalbom la. Oui, sé lalbom Jolie Fleur, oui. Na apépré 3 moi sa la sorti. Na 3 moi sa la sorti ? Oui, apépré. Dakor, dakor. Lé dan tout lé diskèr. É dési sèt albom la, ou néna uit tit. Uit tit, oui. Mé uit tit, sé ke du séga ? Ben, néna zouk osi, néna zouk Elisa, néna zouk Amber One. Ah oui. Épi néna dé shanson ke moin la repri de shé mon frèr Ghislain. É voilà, Kazalé é Asiz Sien Galé. Dakor. É ou koné tout tit par kèr, ou la, si, in ? Ben oui, ben. Lé normal, in ? Alor, dési out lalbom Jolie Fleur, sé le tit. Le tit, sé le tit de lalbom é sé le shanson promié dési. Promié morso ke ou la fé in klip dési. Voilà. In, ki pas aktièlman sur Kanal Austral, Jolie Fleur. É donk, zordi, sé se morso-la ke ou sa shanté ? Voilà, sé Jolie Fleur, mé sa va shanté. Oui. É kosa i koz, kosa i rakont, kosa ou di, si néna in ti mésaz ladan a fé pasé, sé koi ? Ben, le ti mésaz, ben, ke moun i kit, la pa bezoin batay, épi, ben, si in zour i rotourn, ben, lé bon, mé sinon, ben, fé in manièr ke pou ke i rotourn, si li yèm ali vréman. Ah. Voilà, plant in pé Jolie Fleur, fé kékshoz. Ah, dakor, dan out shanson la, ou di ou va nétoiy la kour, sé sa, sa, non ? Ah oui, sé sa mèm. Ou va nétoiy la kour, ou va fé tout, o ka ou si domin ou revien, ébin, tout sera prop. Oui, mèm la klé lé la, é si na pa la klé, la port lé rouvèr. Dakor, dakor. Ah, dakor. Ben, sa, é donk, le tit, sé, ou la mèt sa, Jolie Fleur. Oui, sé Jolie Fleur, parske, ben voilà, na plin zoli flèr partou. É mèm sa lé vilin, lé zoli kanmèm. Ah. É ben voilà, pou fé in zoli bouké, i fo de tou, in. Ah, dakor. Ok, ben, lé super sa, alor. Donk, nou di bien ke lalbom lé partou dan lé bak. Sé out promié albom, in ? Non, sé mon dézièm. Dézièm. Dézièm albom. Dézièm albom ke ou néna la, Daniel Dalo. Voilà. Ok. Ben, tard pa tro, shant Jolie Fleur la pou nou. Ok, ben voilà, mi sa larg ali tout de suit. Ok, bon, néna in bon ti mésaz, konm ou la di amoin dan la. É le mésaz, sé, ékout, mèm si ou la parti, mi fé tout pou ou. La port lé ouvèr, la klé i rès si la port, si ou vé rantré, ou rant, sé sa ? Ah oui, lé san rankine. Ok, bon, à tout de suite alor. Nou lès aou shant se morso-la. Ok, à tout de suite. Jolie Fleur. la klé. Ma nétoiy la kour, ma plant zoli flèr. An ka 15 zour si ou vien. Mi koné pou la port, sa touzour ouvèr. An ka ou koné ousa moin la mèt la klé. Koné mon doudou, mon lamour, moin la fé in gro bouké flanbo de lamour. Sa la pou dir ou mi vé rès avèk ou ankor é pou touzour. Koné mon doudou, mon lamour, moin la fé in gro bouké flanbo de lamour. Sa la pou dir ou mi vé rès avèk ou ankor é pou touzour. Revien, rès la mèm mon doudou, mi yèm aou. Revien, rès la mèm mon doudou, mi yèm aou. Revien, rès la mèm mon doudou, mi yèm aou. Revien, rès la mèm mon doudou, mi yèm aou. Ma nétoiy la kour, ma plant zoli flèr. An ka 15 zour si ou vien. Mi koné pou la port, sa touzour ouvèr. An ka ou koné ousa moin la mèt la klé. Ma nétoiy la kour, ma plant zoli flèr. An ka 15 zour si ou vien. Mi koné pou la port, sa touzour ouvèr. An ka ou koné ousa moin la mèt la klé. Ti koné mon doudou, mon lamour, moin la fé in gro bouké flanbo de lamour. Sa la pou dir ou mi vé rès avèk ou ankor é pou touzour. Ti koné mon doudou, mon lamour, moin la fé in gro bouké flanbo de lamour. Sa la pou dir ou mi vé rès avèk ou ankor é pou touzour. Revien, rès la mèm mon doudou, mi yèm aou. Revien, rès la mèm mon doudou, mi yèm aou. Revien, rès la mèm mon doudou, mi yèm aou. Revien, rès la mèm mon doudou, mi yèm aou. Ma nétoiy la kour, ma plant zoli flèr. An ka 15 zour si ou vien. Ah, La Rényon i èm mèt lanbians, tou kom Madagaskar, Moris, Séshèl, Rodrig, tout loséan Indien i èm sa, i èm mèt lanbians. É lé sinp, si zot i vé fé kom tout sé shantèr, ébin, zot i fé le 06 92 65 33 16. Nou pran in ti randévou é zot tout vien shant in bon morso pou nou dan lémision Chant pou nou. É nou remèrsi bokou Cédric, CHD Dada é Daniel Dalo d'avoir pasé o studio é venir shanté in morso. Voilà, bon, bin, nou di anou à la prochaine, hein, sur Kanal Austral é sur Piment TV dan lémision Chant pou nou.